Reyliangmei khou Ravguangc ta daina thuanc ku e, kumna sei tingmik gaymei, mei kummei, kaganv gaymei tiilaatowlou bammei Ravguangc ta daina thuanc ku the, kumna kaneimei khou pu achai sw bammei, apui anei sw bammei kaguay ta kumna ai rui kalummei tuang e. Kumna ai hei mi tuang video clip kasaek hei kasiamh khang twna mi lungning khou nungai makmei nai bi zaeng khou ruina video clip hei minute khat kanei na sin kasiamh khang twna kumna kasiamhmei tuang e. Kumna ai hei taanv phungcna kum mak tei tabui le, leader phungcna, leader pat phungcna, area mei tuang taanv phungcna twmei tu na mak ge, ai ramh khat sini phungc mak ge, ramh khat sini hamh mak ge, biamh makmei de. Kummei cho tiki pui khat swna, Zeliangrongmei pui khat swna, Nagamei pui khat swna bam bi zaeng ruina, mi lungning khou nungai makmei apu achai kaguay khou sw bammei tei howlou bi zaeng khou ruina, aniu tuang area khou pat bam bi zaeng khou ruina, lat khat kanei na bam khwan sini, abiak hang ruina, meic guayna khou kalumloumei, apu achai sukmei kaguayna khou, twna ning patmei zaeng ruina mi tuang video clip kasiamhmei tuang e. Kumna ai rui sa kai nimei khou salalou nimei tabui bui nai puni, nangniw guay rui kuaklou pu o, ramh thay makmei tan the twna nangniw guay rui kuaklou pu o twmei kumna reyliang khou kalumlou nimei tuang the. Kumna reyliangmei khou salou ni e, apu achai swmei kaguay ruina, dura nei pat kanmei thow duak tei aniu tei phay lungrian khou pat kanmei tei, nangniw guay lungc khou tabui nai bam tan cho twmei tu aniu thay tang ngam mak khe. Kumna khwan sini, aniu guay thu, nangniw guay khang, nangniw guay tei hei howlou lana, apu achai nai ding e, akai kandih kalou nimei, atuang kandih aniu ta kalou nimei nai ding e twna, hope daina aniu lungning neihlana khatni lungning daina lungc bammei tuang e. Kummei cho tiki, nangniw guay ruina aniu tuang area guang lana katuak katitmei kumna tii patlou bammei hei aniu khang mpeyna zaengsi daihmei laatow the. Kumna kummei zaeng ruina ramh thay makmei ai kummei biamh makmei sa bam khang tu biamh mak ge. Kummei cho tiki, apu achai swpui zaeng ruina nangniw khou kalumlou ni e. Aniu guay rui na neihlana nangniw nai the twna kakhan lungc bammei lungc khou mei kummei thiak pat bammei hei mpeyna nungai mak ge. Chwncham lungchamlou pu o, zianlouna nangniw guay kakhou nuhna makmei nai puni, aniu tuang leader sw bammei kaguay rui ni, lungchwncham lungchammei phungc guanglou pu o, nangniw kakhou nuhna makmei katit titnamei zaeng rui nungai makmei naimei kaguay tei Ravguangc zanc khou kuaklou o. Aniu guayna Christian ni di cho, Christian swna lungc bammei sin ni the kummei zaeng ruina titnamei zaeng khou ruina bam ni, daihmei problem zaeng khou bam ni, pat bammei tuang thow duak kaguay hei ntaw hei kandih hei cham chu simei kaganv kazuk si bi zaeng khou ruina nangniw rui sw bammei kaguay tei, tei sangbangmei rui khatni aniu ta zauczihmei kaguay rui howlou bam khou neihla hak bam kan e twna alungning khou kakhan e. Kummei zaeng ruina sei tang khou thu sei rui asei khou rui thauna guang danimei kaganv guay khou thu, apu achai swmei guay rui nangniw guay ruina chwncham lungchamna aniu kandih khang, aniu tei phay lungrian khang khatni Zeliangrongmei kandih khang, Nagamei khang chwncham lungchamna dingmei chana puna swlou pu o twna ai kummei ramh biu makmei ruina nangniw khou kalummei tuang e. Kumna ai salaloumei nai puni, meic guayna kuaklou pu o, thuanc ku the.